Maniba-ibang exotic animals ang ipagtampok sa pinakaprimerong Exoragon Animal Show kaining nakaaging Sabado sa Tabaco City, Albay. Bidang-bida sa aktibidad and Burmese asin ball python na ini, siring man kaining iguana asin palm civet, salcota tortoise asin kadakol pang iba. Ang freelance photographer na si Renz Carl, day nanggad pinalampas ang tsansa na makuhaan ng litrato ang mga ipigbidang hayop sa Exoragon. Istorya niya, apwera sa photography, gusto hunyawan ang pag-ataman ng mga siring na hayop. Alaga dahil sa magastos, maugmada dahil siyang mahiling ang mga ini asin makuhaan ng litrato. Magandang experience po dahil since ako interested rin ako dyan mag-alaga sa mga reptiles and na-enjoy ko rin yung pagpipicture ng mga ganitong event dahil minsan kasi once in a lifetime opportunity lang to and you never know kung makikita mo to ulit or ano. Kaya na-enjoy ko rin talaga tong event. Sigun kay Dan Zabalya, ang namamayokan Exoragon team na sarong wildlife farm permit holder, obheto nindang makaguno nin pondo para mas mapangatamanan at mapadakulan mga exotic na hayop na bihira ng mahiling sa probinsya. Ngayon po, totoo po, na-invite ako sa Lucena, sa Nocere. Pero ang target ko po talaga is Albay. Kasi gusto ko, alam ko may potential eh. Yan ang plano ko, Legazpi. Ngayon, baka ngayon susunod na buwan, Legazpi kami. Pero bumubuo talaga ako ng community ni EXO na as mga, halos lahat mga legal keeper. Dagdag panidan, maut manindang iparealisar sa publiko na day dapat katakutan ng mga exotic na hayop asin day dapat kulugon o gadanon. Gusto kong malaman ng tao, awareness, na kapag nakakita kayo ng mga ganitong klaseng hayop, halimbawa, iguana, wala naman sa atin, nakakita kayo yung sawa, pwede natin, wag na natin silang galawin sa wild. Kumbaga, catch, nahuli mo, release. Kasi malaki yung ginagampanan nila sa ecosystem natin. Sa ngunyan, plano kan grupo na maglibot pa sa manlain-lain na lugar sa probinsya kan Albay para magkondusir ng Exoragon Animal Show. Para sa mga baratang tatak Bicol, Ariel Ubea. Exoragon Albay!